Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri hasidin idha waqab, wa min sharri nafathati bil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, Muhammadan aba khatam rijalik walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in sallallahu alayhi wa sallam. सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद या रब्बी सल्ली अलैहि वसल्लिम। नारे तकबीर, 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 नारे तकबीर।